Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yíantu 3 minit 36 sekend ekkán kilip limmi. Pakistanor Tehrike Taleban hoi ARSA r uore ed gorí Banglar cúddo báca kissú hotábattá hoiló. Zará hoi, probad asé, oti hammor bát nái, oti cúndorir nek nái, kenten hoó. Oti salakor golat dóri. ARSA r loiyóre ei Tehrike Taleban loi honó somporko nái. Zinis iín añára beci din dóri gaçagari gorí. Social media t añára mati, hotá hoi. Bicéc gorí Rohingya community zará, mozlum Rohingya, tarare loi 2012 ttú óite báfa sinta gorí. Yá ekkán rajniti siyasot buli hoi. Ei social media ze platform, íbar moiddé añára kissú hotábattá hoi ar fúni hissá loi. E foijjonto zoto hóbora hóbor añára collect goijjí. Ere bútore ARSA íba honó dóronor, honó decór, honókiyór loi somporko sára, only mozlum hodún Rohingya, Al Yakin nam diyóre, foreddi nam change óiye Arakan Rohingya Salvation Army. To ei ARSA tonzim íba Arkanor bútore ham gorédde mozlum Rohingya zug zug dóri genocide or cikar buli. Ehón Tehrike Taleban Pakistan buli hoiyóre ARSA r loiyóre les bazai di ziyán ekkán hotá hoór, ARSA r loi bindeci oinno honó decór honókiyór loi ARSA r loi zugazug. ARSA only Arkanor bútore Mog bagire target gorér, kiyá Buddhist government ore, kiyá Buddhist government ore genocide ar Mog bagi genocide ar. Tóile tarare mari, tarattún za luwa lonkar hátiyar ugaira fa, ín loiyóre ARSA honó rohom lota fata hái zibon gorér, zindigi gorér. Ehón, yíantu ze 3 minit 36 sekend ze kilip, zeba zará hoiyé, ín óilde oti hammor bát nái, oti cúndorir nek nái, probad, oti salakor golat dóri, to cúdu cúdu endilla jozbat loi honíkiye zodi hotá hoiyé dóite gile, ín manon cói no, maniyó luwa no za. Ken document sára hotá. ARSA only Rohingyar bútore uggwá organization, nizor hókor dabidar, yá nizor hókor lalaimma, yá genocide or cikar mozlum Rohingyar kissú tuça faça begun duwol joma óiyore tará nizor ekkán self defense hísafe ekkán haz gorí zadde dur. Bindeci honó decór honíkiyór loi ARSA relation nái. Hoito ba kiyá añára social media 2012 ttú óite mati, hotábattá hoi, fúni, ín gaçagari gorí, ei zat añára zani de ARSA r loi honíkiyór loi taalluk nái. Emonki Rohingyar bútore RSO asé, Islami Mahaz asé, ARA asé, ARSA asé. Taró uggwá uggwá loi mil nái. Tóile hísafe yíantu 3 minit 36 sekend Tehrike Taleban Pakistan buli hoiyóre uggwá lecture bazi goilló cúddo bácat. To ín óilde ei Sitengga bácar probad. Oti cúndorir nek nái, oti hammor bát nái, oti salakor golat dóri. Etolla e zatiyo zinis ín mani luwa no za, ín óilde hékmot edde siyasotor hélaf hodin hotá. Etolla e zatiyo jozbat, hékmot boro zinis, hékmot mukoddom gora fore, ar ín óilde jozbat. Etolla e zatiyo jozbator honó ham nái. Kiridar, asól ham óilde kiridaror, awazor noó. Ín óilde hodin manúicore fasaibar, fura duniyair nozorot kalar goribar hodin lecture. Etolla ín óilde fao, yián luwa no za. Bilkul Rengunot zará asé, Borma sorkare sábabik Rengunor bútore zun Ruáingar matá matá asé, unore Borma sorkar átot loi already lamai di félaiye organize goríbolla. Gulamiyotor organize. To tarao nirufai. Dhaha Sitang furai giyói. Boitók already hoógguwa giyói. Ere bútore. Zinis ín aráttun luwaiya no, zodiyó gór kúno, góror bútore boi táki, tobe han cózag. Hóbora hóbor sarí mikkátu kalekt gorí. Already hoggúa boiçók ói giyói. Hon aiccé, hara aiccé. To ziníc yían saá de ki, Ruáingaré zará gaid goríbo, to endilla manúic zon ekkán masáwala masáwala sai. Beggúnoré no faillé yó, ontoto ér bútore zarár hotá, zarár foramorco bibinno bái bondú ókkole loibó, endilla manúic sai sai matáwala manúic prai yó tará already boiçók boi felaiyé. Borma sorkare saá Ruáinga azibon gulamiyotot tók, azadir torof no foóñsok. Ar zará organize goríbolla todér engunottún bibinno zagar moiddé duraduri gorér, dahá Sitang to already furai giyói. Taró saá de ki ekkán lou no foruk, rokto no foruk Arkanot. To rokto no fore hoótte Buddhist government Ruáingar lou di rokto di gusól gorí giyé. Buddhist government sorkar Ruáingar rokto di gusól gorí giyé. Moge Mog bagi Ruáingar rokto di gusól goijjé. Arkanor en hono elaka, Koriya, fara, cóor, uttor oduni, fugo fosima baki nai, zeçé Ruáingare gonokobor diya no za. Endilla genocide e Buddhist government Mog bagi salaiye. Tóile swababik Rengunot zará asé, matáwala matáwala, unore ehón organize goríbolla already lamai di félaiye. Ze Borma sorkaror hañsé Ruáinga ki saibó, hon torikái zaibó, kibábe sailé ekkán Borma sorkare taráre mani loit fare, en ten hoiyóre hodin talbahana diyóre, ótoto gulamiyotor torof loi zaibar en torikare apnai félaiye already. To iín cúdu Rengunot asé, bebohár, ítarare bebohár goríbo de en óito ga, bebohár goijjé already, organize goríbolla filhal obostán marketot lami giyói. Boiçók ói giyói. To ziníc iín hono luwaiya no, zodiyó gór kúno, górot boi táki biyarimmá manúic, tobe ode ode hóbora hóbor ó biyagin kalekt gora zar, hono ziníc luwaiya nai. To ziníc iín borabor sorabor salar, organize gorér Buddhist government e. Kiyá Ruáingare gulamiyotor torof loi za forer. Tobe háin no óibo, faida nai. Edorat Ruáinga azad óibo, óibo, incáallah, summa incáallah. Edorat Ruáinga hámaká ek state, ek zominor malik óibo, incáallah. Házar dhoilla plan gorók, házar dhoilla guruf gorók, biyagún nakam óibo. Zará mukhles, jonnotor acá, jahannamor dhor, Allah pakor rezamondi hásil goríbolla nizor jan wokf gorí, genocider ókkole ze genocide goijjé, inor bodola ar nizor forifunno hók talaci tollaci lami giyé goi, nizor jan loiyóre, mal edde jan loi, Allah subhanahu wa taala becók mukhles báiyaindóre kamiyab goríbo, incáallah, summa incáallah. Tolla, edorat moiddé Ruáinga ek state, ek zominor malik óibo, zodiyó long time mehénot óileyo. Long time mehénot óileyo, hámaká hámaká Ruáinga edorat incáallah kamiyabir torof foóñsibo. Tobe zará Buddhist government or fokke organize gorér, yá Mog bagir fokke organize gorér, yá Buddhist government ore thík goríbolla tarár bútore zotazoto gonotontro, democracy aibolla en ten ekkán bafa sinta loi duraduri gorér bibinno decóttun, Europe country ttun, ziníc iín osombob. Sena cácon dirgódin dóri cíñor gosái giyói, ziníc yíanoré furafuri hótom gorí, nuwa gorí abar eçé duniyaboi ekkán lo kanun ziín asé, gonotontro, democracy buli hoi, yíano forifunno babe anonnan osombob. Etolla Ruáinga Allah waile goráil, incáallah, maan nabiyyin, siddiqin, cuhada, salihin ólor usila, e dóron moiddé Ruáinga kamiyabir torof foóñsibo, foóñsibo. Zedún dol asé ba dol gorér, kiyó Mog bagir gulami, Mog bagir dalali, kiyó Buddhist government or gulami dalali, ar kiyó gulamiyotor torof tákibar sinta, ze zoto dhoillai goríbo gorók, tobe Allar fokkóttun Hizbullah, Allar fokkóttun zuúnore Allah kobul goijjé, endilla morde mumen ól Millotor bútottún, 50, 60 lak, 70 lak Rohingyar bútottún, zuúnor Allah kobul goijjé, un borabor sorabor ar nodi, 13 nodi far óiyoré Arkanor zominor bútore zai aslaha dóri borabor tamamotor genocider ólore loi mukabela gorí ek state, ek parliamentor zonmo dibo, incállah, summa incállah. Etolla organize goillé gorók, ya dalali goillé gorók, ya moncahi zindigi goillé gorók, ya nizor nofs mote zindigi guzaille guzarók, ya siyasot edde rajniti buli hoi ekkán moza hásilor namor uore lidar tidar hoi, ya neta teta hoi ar ekkán nizor nofsore kúci gorók, swababik goribo yián bocoriyot yián insanor iye sa. Insanor nofs iye zinis insa. To swababik en goilleyó gorit fare, tobe mukhles zara, itara hámaka stateor azadi loi saribo, incállah, foripunno hók. Ikká 500 mail, ikká 500 mail, ya fura Arkan, ya no faille ontoto haf. Zeddur fare, etto zaga loi óileó Rohingyar mosola ebabe hol goron sára bikolpo rasta nai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.